gbaai jira a shɛm, yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ma. N yi yɛn yɛli a, di ŋmanila n zɔrila a suhu bee n kul zɔrila a suhu. M bi Buhari, ka di lee nyɛla wula yɛtɔɣa ka yɛlim maa? Allahu Akbar. O bɛ yɛn bo paɣa maa na suŋ, o bɛ yɛn bo o na biɛɣu. A mi la a ba piri ma o malila n yiko, a ba pira, a mi la o malila n yiko. To nyama man ni chaŋ maa, man wuhi o zaashee yinima ni mani. Di shiri nyɛla a kan zo kaɣu o mini o bia Buhari yɛn niŋ ma di ŋmani ba man yili ŋɔ duri bi kɔŋ bɛ ka la bɛ pun mi ni niŋ shɛm hali ka Radia ti zo o ʒe za shɛli ŋɔ maa. Naawuni ŋun nam ni o yiko puuni ni nyɛvili beni ka alaafee beni, to amaa so m-be so n-kpɛri di dundɔŋ. A nya lala nir maa, o mi yi paana dundɔŋ ni, o fa yurilim ka chɛ. O ni wula? Chɛ ka m biɛli dɔni nyam. Nyini yɛn chɛ ka o dɔni. Chɛ ka m biɛli dɔni nyam. Dama a ni niŋdi bihi maa fitin shɛli maa, din paagi m biɛli. Du din ki yɛn kpe, eh? Du din ki yɛn kpe, to a yi saɣi doo ka o mi saɣi paɣa, nyin daai yɛma luhi ka kpe. Lifanim ni niŋdi shɛm, chuɣu yi lan paana, ka a kpaŋ amaŋ nya di paɣibu maa, yi ni booni shɛli wokɔwaari maa, hii, ka a she bi wokɔwaari maa ti naŋgban kpulli ŋɔ la, ka zaŋ bisa maa mi shɛm ka a mili a wum yɛli o. Nyama, di dola a biɛli yɛtɔɣa. A ni o ku gabi o neen shɛŋa n-nyɛ ŋɔ maa, lala ni yɛn gabi ma maa ni ka o ku yɛn be, o ku tooi nya jinjam ni di liiga da. Up and down, a ku tooi soli. Up and down, a ku tooi soli.